E momento a yega si ku mi mes a disidí ku mi tin ku bai hala un banda i duna oportunidat na otronan pa asina nan por postulá nan mes pa presidente di sindikato Topa, di lokual e biaha aki nos a haña dos persona ku a postulá nan mes i for di e dos personanan ei awenochi un presidente a wòrdu elegí i ta p'esei e ora ei nos a bisa e ora ei mi mishon a wòrdu kumplí. Mi ta hopi gradisido na tur esnan di un manera of otro ku tabata sa di aportá i a sostené mi tur e añanan ku a pasa akinan. Mi tin ku gradisí na kada un persona ku a sa di apoyá mi, duna mi e konsehonan pa lokual ta e trayektoria ku mi a pasa den. I manera mi ta bisa atrobe, mi ta deseá e presidente saliente awoki tur klase di éksito i tambe e direktiva pa asina nos por hiba e sindikato aki mas dilanti manera mester ta. Mi ta kere den e kaso aki e presidente nobo, si nos bai bèk riba e trayektoria di mi mes, ta hopi reto mi mes a pasa den i di lokual mi a bisa e presidente nobo tambe ta ku e ta bai tin un reto pa su persona. Lo tin, mi ta dese'é tambe hopi sabiduria, unda ku ami lo por bai duna konseho. Lo mi ta huntu kuné pa duna konseho, pero si mi tin ku bisa, mirando e situashon di Aruba ke ta den n'e momentunan aki, mi ta kere kada un di nos lo mester bai duna pone skouder bou i brasa, pasobra ku ta hopi reto nos lo bai konfrontá nos mes den e próksimo añanan. Nos dilanti y mi ta kere e apoyo mester bay duna pa nos por sigui tene Sindicato Topa na bida. Tabatin un proceso di traspaso pa cu am local pa traha riba dje pa pasa over pa e presidente nobo? Si, siguramente. Esai ta un proceso normal cu n'e momento aki cu ta conoci cu tin un presidente y un directiva nobo, anto ora e mester bay riba e parti di preparacion pa e traspaso oficial tuma luga. I na momento ku esaki ta kla, anto e ora ei un traspaso ofisial ta bai tuma lugá kaminda e presidente saliente lo bai traspasá tur lokual ta di nesesidat pa e presidente nobo. Anto asina e presidente nobo drentando e ora ei huntu ku e direktiva lo por tuma over i kuminsá ehersé nan funshon komo presidente i direktiva nobo pa Sindikato Topa.